Jangan lupa harus selalu steril ya kawan-kawan. Steril membawa alkohol ya. Iya. Bismillahirrohmanirrohim. Ini penyuntikan secara intramuskuler ya teman-teman. Intramuskuler itu tembus daging. Usahakan kalau nyuntik domba itu miring ke bawah, jangan sampai lurus. Ini yang tidak ahli pun bisa sambil bergulir ya. Iya betul. Siapa Jangan tahu jangan sampai nyuntiknya kayak gini. lurus Jadi ya? usahakan harus miring ke atas gini. sudah kan.